Göktürk, Göktürk. Ne? Sen bu hayvanların isimlerini biliyor musun? Biliyorum. Bunun ismi ne? T-Rex. T-Rex. T-Rex'ler nasıl ses çıkartır? Wow. Tamam. Wow. Sıradaki hangi hayvan? O ne? Kedi. Kedi. Cat. Kediler nasıl ses çıkartır? Miau. O ne? İsmini söyle. Bu bir. Yeşil dinozor. Yeşil dinozor. Yeşil dinozorlar nasıl ses çıkartır? Wow. Peki o ne? Gergedan. Gergedanlar nasıl ses çıkartır? Peki diğeri ne? O da bir dinozor mu? Onun ismi ne? Zürafa. Zürafalar nasıl ses çıkartır? Yum yum yum. Tamam. Wow. O ne? Peki fil. Filler nasıl ses çıkartır? Peki bunun ismi ne? Zebra. At. Atlar nasıl ses çıkartır? Tamam, başka hangi hayvanlar var? Orada köpek var. Köpekler nasıl ses çıkartır? Hav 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 hav. Göster eline. Hav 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 hav. Başka hangi hayvanın var? O ne? Timsah. Timsahlar nasıl ses çıkartır? Başka hangi hayvanın var? O da küçük timsah. Tamam, hayvanlar bitti. Şimdi sıra meyvelerde. O da tavuk mu? Evet. Şimdi de meyvelerin isimlerini öğreniyoruz. Meyvelerin isimlerini söyle. Kola. Kola, Armut. armut, Çilek. çilek, Patates. patates, Patlıcan. patlıcan, Acı biber. acı biber, Doma- domates, Domates. hamburger. Hamburger. Başka? Şeftali. Şeftali. Başka? Salatalık. Salatalık, bal kabağı, mısır Mısır ve patates. ve patates. Bütün meyvelerin isimlerini söyledin. Artık meyvelerin isimlerini öğrendik değil mi? Evet. Ben her şeyi biliyorum ya.